Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 19 December 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimagwedezeka konse ndipo sindimasamala anthu amene amandinena. Ndimadziwa kuti pali anthu ena osowa zochita amene amaononga nthawi yawo kukamba za Boni Kalindo, koma ineyo sindimafoka. Ndipo olo mutandinyoza motani, mutayipisa zina langa motani, koma ndimadziwa kunena kuti Amalawi amadziwa chilungamo, ndipo ine ndidzapitirira kuwayimirira Amalawi osaukawo, olo zitavuta zitatani, olo kutabwera mvula kapena zuwa, ine ndidzapitiriza kuyima pa chilungamo, kuwayimirira Amalawi amene adakavutikabe pakana lero mu ziko lopanda chilungamo, ziko limene amanjoyamo ndi anthu olemera. Ndipo olo zimene zimachitika ku makhoti zimachita kuonekeratu kunena kuti ziko ili ndi lokondera, ndipo anthu olemera kapena andale samamangidwa. Even olo atadwala sangapite ku chipatala cha boma, amapita cha private. Ena ambirinso kumakhala kunamizira kudwala. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti ndende zathu kapena ma police cell athu ndi anthu okhaokha osauka. Olemera olo atapha munthu, olo atapanga tchimo lotani, ameneyo sangakhale ku ndende. Mu ziko lokondera kwambiri limene chinyengo sichizatha, madokotala akukhoti, mapolisi akakhala akangoona kuti ndi ndalama, iwo samasamala za malamulo. Malamulo amachita apply kwa anthu osauka, onena kuti anthu olemerawo mabelo samati apasidwa liti. Motero kuti muona zachinyengo zikuchitika masiku amenewa. Anthu amene ali ndi milandu ikuluikulu ndi amene akutuluka pa belo. Anthu amene ali opanda milandu, amene angopezeka ndi nthochi imodzi, amenewo ndi amene amakhala mu ndende. Lero tilankhulapo kwambiri za mavuto amene akuchitika ku Ministry of Health, makamaka ma students aku health sciences amene amapasidwa chithandizo kuzera ku Global Fund. Anthu amenewa akuzunzika kuopsa, ndipo tikunena panopa akutha miyezi 4 opanda kulandira ma allowance. Ndalama zawo zikungobedwa ndi akuluakulu aku Ministry of Health. Kuwayang'ana anawo, ndi ana ovutika kwambiri, kumadabwa kuti kodi inuyo, makamaka kuno ku Malawi, dziko lathu lili kupita kuti? Makamaka ndi chani chimene chikuchitika? Mukapita ku health sciences, ma students aku Lilongwe campus komanso ku Blantyre campus, ana amene wakuzunzika koopsa. From last year kuzafika panopa, ana amene wakuzunzika, sakulandira ma allowance yawo kuzera ku Global Fund. Aina amene tikufuna kuwalirira lero ndi amene amaphunzira mma technical, kuti amene akapange ma attachments. Ana amene amaphunzira mma technical schools koma atumizidwa kuti akapange ma attachments ku ma estate akumulanje ndi kuthyolo. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu akuluakulu aeni ma estate Mulanje ndi Thyolo akuwakaniza anthu amene wawa kuti ana amene wawa kuti akhale mma estate mwawo, azipangamo ma attachments. Ndi vuto lalikulu limene dziko lathu likhoza kusika kumbali ya development komanso zina ndi zina za ntchito za manjazi, chifukwa chonena kuti ma estate athu achulusa kwambiri malamulo. Even kuwalemba anthu amene ntchito, anasiya kuwalemba anthu kuti azilandira pension. Masiku ano ndi contract ya 2 weeks kapena ya mwezi. So ndizomvetsa chisoni. Inuyo akuboma mukuyenera mudziwe zimene zikunena kuti ma estate akumulanje ndi kuthyolo akukaniza ana amene aphunzira kuma technical colleges kuti apange ma attachments ma estate mwawo, apitirize luso lawo, apitirize ukadaulo wawo wa ntchito zamanja, agwire, akhale ndi experience kuma estate kumene kuku. Akuwakaniza ana amene wawo. Munthu wina amene tikufuna ndimulirire lero ndi mphunzisi. Mphunzisi Amene akuzunzika koopsa under leadership ya headmaster. It has been observed with dismay kunena kuti ma headmasters ambiri akuzunza maziphunzitsi awo. Ukangokhala kuti wangosemphana naye Chichewa, akumapempha transfer, kukuchosa pamalo pamene iwe ukuphunzitsapo ndikukutumiza sukulu ya kumuzi, kumutumiza nzawo sukulu, olo atakhala kuti ali ndi ma issues ya zachipatala kapena kuti za mthupi mwake simukuyenda bwino. Koma ma headmasters ambiri akumapanga nkhanza, kuwapanga maziphunzitsi ndikumatumiza ma transfers kumalo kumene sanayenere kutani, sanayenere kukakhala. Nkhani yake ndi ya corruption. Maziphunzitsi kapena ma headmasters ambiri akupanga ma activities amene ndi okuba, kumabweresa pa sukulu paja nkhani zofuna ndalama basi, kumangowalipirisa ana ndalama, ichi tapangani ichi, ndalama. Makamaka mmene amva kunena kuti boma sopano likufuna liyambise sukulu ya ulere, kuli chiphwando cha ndalama, kuli mapulogalamu achinyengo amene akupanga ma headmasters ambiri ndi cholinga kuti azipeza ndalama. So anthu ngati amene wawa akazuzulidwa ndi amene akumadana ndi maziphunzitsi ndikumayitanisa, ndikumapangisa ma transfers kuti azipita ku masukulu kuti azikakhaula. Izi ni nkhanza zazikulu kwambiri. Kumuona mphunzitsi wamkazi, mamuna wake ali pa ntchito dera lomwelo, koma iye akutumizidwa sukulu yokuti akhoza kumayenda mwina over 20 kilometers, over 15 kilometers. Anthu ukayiyang'ana salary ya mphunzitsiyo ndiyomvetsa chisoni kwambiri, imene ndi kumene akutumizidwako sikungagwirizane. Ndizomvetsa chisoni kwambiri mu dziko lathu la Malawi, dziko limene chilungamo palibepo. Nkhani ina imene ndikufuna tiunikire lero ndi malangizo amene akupita ku boma la Malawi komanso aphungu a Nyumba ya Malamulo, kunena kuti mwina mukupepera kwanga, mwina sindimatha kuganiza, koma ine ndikuona ngati boma kapena aphungu a Nyumba ya Malamulo mukanakapanga malamulo amsangamsanga osintha siku la zisankho. Ndikunena kuti aboma kumene muliko mumve, mukanakapanga malamulo osintha siku la zisankho kuchokera pa 16 September kubwerera kumbuyo mukapena mu financial year. Izi zikubwera chifukwa chani? Muone pakali pano pa boma la DPP likuchita struggle kuti likwanise nkhani za fetereza, nkhani za chimanga, chifukwa chonena kuti budget inali itapangidwa kale. And normally anthu ena akamachoka mboma kuti akulephera, asasankhidwa, amadziwa and amachita siphon china chilichonse. Inu a DPP, ngati simusamala, mudziwe kuti trend imeneyi izapitirirabe. Munthu sungapite mboma nthawi yomweyo ukugaganizira zogula fetereza osika mtengo kapena kugawa chimanga kwa anthu, pomwe bajeti yake inapangidwa kale ndi boma lina. Zotsatira zake ndi zimwazionazi, kunena kuti nkhani ya subsidy, nkhani yokhuza ndi fetereza osika mtengo, akukumana ndizakumana ndi ma challenges ochuluka, chifukwa chonena kuti budget imene inapangidwa inapangidwa ndi MCP. Mostly, most of the ndalama zimangobedwa. And ngati kuli boma limene laba ndalama kopsa ndi boma la MCP. And tikudabwa kunena kuti inuyo aboma simukuamanga anthu amene wangakhale pali maumboni ochuluka. So ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati siku lachisankho silisintha ndikukhalabe pa 16 September, muziwe kuti mavuto amenewa azankankerankerabe kupitirira, ndipo boma limene lingazabwere nthawi imeneyo lizakhalanso ndi mavuto ngati awa amene mukuona inu a DPP, chifukwa nthawi yomweyo mangochoka ku zisankho, nthawi yomweyo mukupita kuti mukachite implement nkhani ya subsidy, chifukwa mvula imabwera nyengo yake imeneyi, September, October, November, December, ndi kumene kumabwera mvula. Kodi anthu okuti mwangolowa kumene mboma mungakwanise kukwanirisa zonse? Ndi apatu anthu ayamba kumanena kuti ayi, ndiye bolanso tiChakwera yomweyo. It's not bolanso Chakwera yomweyo, komano timing ndi imene yavuta, kunena kuti munthu sungangosankhidwa ngati lero, usanakwane 100 days ndiye ukayambe kufunafuna fetereza, ukayambe kufunafuna chimanga. Ukafunefune zipangizo za ulimi. Imeneyi ndi blow yayikulu. So inu aboma munayenera mukhale pansi, mpange machawi. Vuto lake tikakuwuzani zinthu zangati izizi, ambiri a inu simufuna kuchita implement kapena kusatira kolo kutengapo advice. Koma siku lachisankho litakhala kuti lasintha, muzaona kunena kuti you are able to get funding kapena kupita ku parliament kukapanga budget yogwirizana ndi period imeneyi kuti mukwanirise zinthu zimene nzofunikira kwambiri. So kwa ineyo ndimaona ngati pakhale siku lokhazikika la zisankho, kaya ndi boma liti, kaya ndi boma liti, kaya wina atani, akhale malamulo. Komanso nkhani za agriculture zi, za ulimizi, zikhalenso ndi siku lokhazikika limene wina afune asafune, bomalo litasintha, nkhani yokhuzana ndi za ulimi kapena zipangizo za ulimi likhale siku limene lolo, opanda kuchosera, opanda kuwonjezera. Muzaona kuti mavuto ngati awawa azakhala kuti akuchepa, and nkhani izizi zokhuzana ndi akuba, kukatangale, chinyengo sizakhalako chifukwa che muzakhala ndi nthawi yokwanira kwambiri. Koma panopa as government you are struggling to make ends meet, you are struggling to convince the populace, you are struggling to meet your targets, chifukwa choonera kuti mwangolowa kumene mboma, ndipo mboma mumapeza mulibemo kanthu. Ajawo afiti aja anabamo china chilichonse, anaba china chilichonse, anaba. Leroli mukuvutika. So maganizo anga opepera mwina, popeza ife timatengedwa a drama, maganizo anga anali onena kuti mupite ku parliament, mukasinthe malamulo azazisankho, siku la chisankho lichoke pa 16 September, libwererenso mwina ku Juni, ndi cholinga kuti mukamapita ku financial year ina, ziko likamapita mu financial year, zikhale kuti zikugwirizana ndi zofunikira za ziko. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene ambiri alimbana naye koma analephera, ndipo ena akuyesesabe kuti alimbane nane andigwese koma analephera. Ndipo iwe amene ukulimbana ndi ine ukungotaya nthawi yako chifukwa sukwanisa. From Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.